Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sining tomatoa malebbikkeng, saji selleng malebbikkeng ke hadir. Alhamdulillah, ipatarakka tanra asukkurukeng marajata lao ri sese arajanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba pammase marajana, nassabari nato pada engka sipulung maddeppungeng ri lalenna onroang mabbarakkae. De lainna pada yakkattai sangadinna pada maeloki tu mattamba barakka. Manginring pammase anrengnge topa maddarari ininnawa. Rigau engkana sitinaja engka laloki tapalempuri nia'e ri lalenna atitta. Ri tungke-tungke deceng anrengnge topa pakkasiwiang pada iya engkae ripapole. Pada manniaki makkeda, "Ilahi anta maksudi," e Puang, idi'mi tu kuakkattai. "Wa ridhaka matlubi," anrengnge riota tomi kupurennu. Salawat anrengnge topa pappasalama lempu ripatarakka lao ri sese alebbirenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkai pura ripancaji akkaccereng lempu ri seseta. Rigau engkana pada engkaki mamminasaiwi duae laleng asalamakeng. Iyanaritu asalamakengnge ri lino, makkutopa asalamakengnge ri ahera, insya Allah. Sining tomatoa malebbikkeng, saji selleng malebbikkeng engkai hadir. Tentu ri seseta maneng, pada macinna manengngi tu ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Riwereng allomo-lomongeng ri seseta, rigau engkana ilolongengngi suruga pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nekia umma selleng malebbikku engkae hadir, narekko meloki lolongengngi suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, nappasengengngi anre gurutta makkutoparo paimeng suro malebbi'na Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makkedae, iyatu suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, narekko meloki lolongengngi, majeppu de siseng-sisenna nawedding riattuang amala-amalatta. Nasaba magi na de nawedding riattuang amala-amalatta, umma selleng malebbikku engkae hadir, nasaba tania pole okko ri sesena amala'e nassabari naputtamaki Puang Allah Ta'ala ri lalenna suruga. Nekia simata-mata muttama siddi atanna Puang Allah Ta'ala ri laleng suruga pammasena, simata-mata nakarena assikininawannami Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, umma selleng malebbikku engkae hadir. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bettuanna ada, muttamai ri lalenna suruga itu de'na magampang. Marejjing, umma selleng malebbikku engkae hadir. Naikia ri lalenna iye wettu mabbarakkae, upuminasa palettukangki paling tidak engka tellu riwaya. Iya engkae mancaji amalan napegau'i tassiddi atanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nassabari ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, nariaddampengi sininna atassalanna, naritimpake babang suruga pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kegaenaro tellu passaleng, umma selleng malebbikku engkae hadir. Yang pertama, narampai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah riwayat. Makkeda, matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, engka siddi atanna Puang Allah Ta'ala wettunna tuo ri lebo'na lino, terkenal sebagai hamba yang banyak melakukan dosa. Mega mappigau dosa, umma selleng malebbikku engkae hadir. Sehingga wettunna itimbang amala'na okko ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, ternyata amal keburukannya lebih berat daripada amal kebaikannya. Bettuanna ada tittilo abioi timbangengnge. Nasaba matu ko ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala di yaumil hisab itu, ketika amal kita ditimbang, okko matana lao ataui berarti mega tu decetta. Narekko tittilo abioi, matana abio berarti mega tu jata. Jadi wettunna itimbang, ternyata megangi jana na decenna. Maka pada saat itu hamba yang pendosa ini, datanglah malaikat untuk kemudian menjemput dia dan hendak memasukkan dia ke dalam neraka. Tiba-tiba, umma selleng malebbikku engkae hadir. Nasaba esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, sininna anu engkae ko lanro aleta mappesabbi maneng ri olona Puang Allah Ta'ala. Jaji, de'gaga wedding mabbelle-belleki, de'gaga wedding subbu-subbu, nasaba mabbicara manengngi sininna lanro aleta. Mabbicara matae aga pura naita, mabbicara doccili aga pura naengkalinga, mabbicara limae aga pura napegau, aje aga pura najokkai, pokokna poncona ada, segala apa yang ada pada diri kita, mereka semua akan bersaksi di hadapan Allah tentang apa yang telah diperbuatnya semasa hidup di dunia. Jadi, wettunna denre meloni iputtama ri lalenna naraka, tiba-tiba mette'i bulu matanna. Aga naseng bulu matanna, Bapak Ibu? Makkedai, "E Puang, riolo alebbiretta Puang, makkukkue meloka iya mappesabbi." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Aga melo mappesabbi bulu mata?" Makkedai bulu matae, "Puang, wettukku tuo ri lebo'na lino, pura wengkalingai adanna surota Muhammad. Makkeda, agi-agi ri sesena tau madosae pura nakenna wae mata toba, harangngi nanre apinna naraka. Namakkukkue iya Puangnge, meloka mappesabbi riolo alebbiretta." Makkeda iya tatta mega dosana memang. Banyak sekali dia melakukan dosa. Tetapi engka nengka Puang, rego engkana dalam kesendiriannya, engkai tudang riale-ale Puang. Nananawai sininna pangkaukeng-pangkaukeng mappurang lalona. Nananawai sininna dosa-dosa iya engkae pura napogau. Magi nengka wettunna nengngerrang-ngerrang iyaro dosana Puang, tiba-tiba mompo isesse kale ri laleng atinna. Jaji wettunna nasessekeng ale sininna ero atassalanna dosana Puang, tiba-tiba mitti i wae matanna, natobakeng manengngi sininna iyaro atassalanna. Iyaro wae matae massu'e pole ri matanna iya lapong to madosae, wae mata tobae, iyana bulu mata nagessa Puang. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu? Makkedai Puang Allah Ta'ala, "E bulu mata, nasaba purako mappesabbi, makkeda nagessako wae mata toba'na iya denre lapong to madosae, tania iko tu bawang lao passalama pole ko ri sesena paccallanna api narakae. Nekia sininna alena iya lapong to madosae, upassalama manengngi pole ko ri sesena paccallanna api narakae. Waddampengi dosana, anrengnge uputtamai ri lalenna suruga pammaseku." Jadi ternyata, umma selleng malebbikku engkae hadir, sebutir air mata taubat yang menetes dari hati yang menyesal, yang hancur karena adanya penyesalan atas dosa-dosa yang telah diperbuatnya. Saking begitu dicintainya oleh Allah tetesan air mata ini, sehingga air mata ini bisa menjadi penyelamat bagi pendosa untuk kemudian dia diangkat dari neraka dan kemudian dipindahkan ke surga pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jadi aja nengka naipandang enteng iyaro sulessuretta tau iya engkae mega mappigau dosa. Nasaba magai, terkadang idi narekko ibandingkangngi aleta sibawa tauwe, narilolongeng aleta lebbi makanja daripada tauwe, narilolongeng tauwe, nasaba iyatu kue nilai tauwe lebbi malomo le nilai jana padatta rupa tau daripada decenna. Iye. Lebbi malomo itu inilai jana padatta rupa tau daripada decenna. Na iyaro idi to linoe, narekko inilai padatta rupa tau, iyami pada le nilai, umma selleng malebbikku engkae hadir, iya engkae nita mata. Nekia iyaro Puang Allah Ta'ala, okko nanilai atanna, bukan itu yang dia nilai, tetapi yang dia nilai bagaimana kondisi hati dari hamba tersebut. Jadi Puang Allah Ta'ala pakkitanna bettui ri ati kaminang marilalenna tassiddi ata, umma selleng malebbikku engkae hadir. Maka wedding jaji ri lalenna pakkita matatta idi tolinoe. Iyaro lapong ata mega ladde mappigau dosa, tetapi de nengka nairita idi makkeda iyaro lapong ata. Ternyata engka nengka wettu rigau engkana ri tengngana tengnga bennie, di malam yang hening dalam kesendiriannya, tiba-tiba dia bersujud dan kemudian meneteskan air mata. Sambil bertaubat, natobakeng manengngi sininna dosa-dosana umma selleng malebbikku engke hadir. Rigau engkana pura toba, tiba-tiba rewe'i ri pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro idi, iyami magala icarita jana. Tapi dena risseng makkeda iya lapong tauwe purai toba, purai nittika wae mata umma selleng malebbikku engke hadir. Maka apa yang terjadi dalam penilaian kita, makkedaki mate macilakai. Tetapi okko penilaianna Puang Allah Ta'ala, nasaba wae mata toba'na, nassabari lolongengngi pammase nariputtama ri laleng suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, hebat ladde batena Puang Allah Ta'ala. Wettunna nobbi atanna iya engkae mega mappugau dosa. Jadi, para ulama tafsir mengatakan, ketika Allah memanggil hambanya dengan panggilan, "Ya ayyuhan nas, ya ayyuhallazina amanu," e sininna rupa tauwe, e sininna tau mateppe'e, maka panggilan itu adalah merupakan panggilan yang biasa-biasa saja. Tetapi panggilan yang sangat mesra yang kemudian dipanggilkan oleh Allah kepada hambanya. Narekko makkedani tu Puang Allah Ta'ala, "Ya ibadi, e atakku." Dan ternyata di dalam Al-Quran, salah satu yang dipanggil dengan panggilan yang mesra ini adalah para pendosa, tau madosae umma selleng malebbikku engke hadir. Aga naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qul ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim." Wadangngi Muhammad, lao ri sesena tu atakku, iya engkae tau pura mega mappigau dosa, mega pangkaukeng nagau bawangngi alena. Magai denre iya lapong tau mega mappugau dosae? Aga nayobbireng ri Puang Allah Ta'ala, naseng Puang Allah Ta'ala, "La taqnatu min rahmatillah." Aja lalo nengka napettu rennu pole ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Jaji makkeda gammaki, "We, matoana je iya e, tania patu ega dosaku e. E Puang, magamukka jero kasi. Ai, tarona iya, totoku memetto kapa makkue mega dosa." Tau pettu rennui. Aja nengka tapettu rennu pole ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bettuanna ada, namo siaga egana dosa pada pura ripapole umma selleng malebbikku engkae hadir. Hadirlah di hadapan Allah, bersimpuh dan melakukan pengakuan. Insya Allah, narekko engkaki tatobakengngi sininna pangkaukeng-pangkaukeng dosata, nasaba sessekkale naittika wae mata umma selleng malebbikku engkae hadir. Innallaha yaghfiruz dzunuba jami'a. Namajeppu Puang Allah Ta'ala naddampengi manengngi sininna dosae. Meskipun hamba itu datang di hadapannya dengan memikul dosanya sebanyak pasir di pantai atau sebanyak buih di lautan, dan kemudian dia datang di hadapan Allah bersimpuh memohon ampun, mello addampeng ri Puang Allah Ta'ala, umma selleng malebbikku engkae hadir. Melo dampengi ri sesena Puang Allah Ta'ala, umma selleng malebbikku engkae hadir, maka yakin dan percaya Allah pasti akan memberikan ampunannya, umma selleng malebbikku engkae hadir. Naddampengiki Puang Allah Ta'ala. Nasaba magai, innallaha ghafurur rahim. Majeppu Puang Allah Ta'ala, Puang maserro maraja addampeng, anrengnge maserro maraja akkamase lao ri sesena atanna. Jaji akko engka tau madosa, magala mello addampeng, lolongeng pammase, apalagi ri sesena idi, tau iya engkaena mattunru-tunru pogau'i passuroanna Puang Allah Ta'ala, naniniri pappesangkana Puang Allah Ta'ala. Aja lalo nengka temmakkeda, "Ai, megani pakkasiwiakku," sehingga kemudian merasaki mapaccing pole ko ri tellae tassalam, pole ko ri tellae dosa, umma selleng malebbikku engkae hadir. Nasaba salah siddi tanranna tau materra atie iyanaritu tau iya engkae nasaba pakkasiwiang-pakkasiwianna, iyana yasengnge tau nattua pakkasiwianna. Tau iya engkae nasaba kesalehan-kesalehannya, dan kemudian dia sudah menganggap dirinya terbebas dari dosa, menganggap dirinya orang suci, sehingga dena namelo pattujunna melo addampeng, dena namelo istighfar, umma selleng malebbikku engkae hadir. Nabitta lagi, manessa-nessa makkedai suro, manessa-nessa makkedai tau mapaccing, manessa-nessa makkedai tau iya engkae rijaming ri Puang Allah Ta'ala, tama ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Dalam salat malamnya, umma selleng malebbikku engkae hadir, basah ini wajahnya, basah janggutnya, umma selleng malebbikku engkae hadir, basah tempat sujudnya, umma selleng malebbikku engkae hadir. Pura sidenre massumpajang penni siterri-terrinna Nabitta, rigau engkana tu ri istighfar ko Puang Allah Ta'ala. Maddeppi pangulutta Sitti Aisyah makkeda, "E surona Allah Ta'ala, magi je taterri? Magi tatoba? Engka mupaga pale dosa tappunnai to bangsanata? Tanianaga idi atanna Puang Allah Ta'ala ijaming apaccingenna, ijaming tama suruga, agapi tala toba. Makkeda surona Allah Ta'ala, "E Aisyah, memeng iya najaminga Puang Allah Ta'ala mapaccing pole ko ri dosae. Najaminga Puang Allah Ta'ala muttama ri laleng suruga pammasena. Naikia iyaro iya engka mopa agaga, engka mopa dosa lo pigau nassabari tori istighfarka, tori tobaka." Kegaenaro, e surona Allah Ta'ala? Makkeda surona Allah Ta'ala, iyaro narekko uranna-ranna aleku, ternyata namo maga bateku makkasiwiang, namo maga bateku massompa, de' topa laulle sompai puakku, pekko toga seharusna alena risompa. Meskipun bagaimana upaya saya beribadah, menyembah kepada Allah, tetapi sampai pada saat ini saya merasa bahwa saya tidak bisa menyembah kepada Allah sebagaimana layaknya Allah harus disembah. Iyanae pada parelluni ditakkajennaki. Engka naga kira-kira siddi pakkasiwiatta, tajaming makkeda iyaro pakkasiwiatta sukku pulana natarima Puang Allah Ta'ala. Makanya, enaro denre makkeda, Syekh Ibnu Athaillah mengatakan, jangan sekali-kali hamba Allah yang ketika dia mencapai titik kesalehan dan kemudian dia mengandalkan amal-amalnya di sisi Allah untuk menukar dengan surga. Tattuangi sempajatta. Passempajang aja, Pak. Tattuangi sempajatta. Pertanyaannya kemudian, niga tau malekki agalaka massempajang? Niga tau pakedo atitta massempajang? Massala malebbiku kadir, niga malekki teppe, niga malekki pappenyameng ri laleng sempajang? Kappole ko manammu Puang Allah Ta'ala. Tiba-tiba, apa tanranna itu tau ko nattuangi amala-amala'na, okko nakennai sussa-sussa ri lalenna akkalinoanna. Natuji musibah, natuji paccoba, maderri tu natunra-tunra Puang Allah Ta'ala makkeda, magi je nengka bangsanaku kua mupakennai makkue, passempajang bawang massa, pappuasa bawang massa, berarti inilah tanda-tanda orang yang mengandalkan amalnya di hadapan Allah. Padahal de' nengka naissai makkeda sininna yetu mupegau'e, pammase pole ko manammi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makanya terkadang orang seperti ini merasa dirinya dengan amal-amalnya dia mengandalkan itu untuk menukar dengan surga Allah. De'gaga, Pak. Ko meloki ranna-ranna ya amalatta. Iyaro deceng pada purae tapegau. Makanya itu tungka-tungka maccaramaka. Tania pada idi bawang uparingkalingai. Aleku jolo lo uparingkalingai makkeda, "He, paccingi ero atimmu. Sininna deceng mupegau. Ilahi anta maksudi, e Puang, idi'mi wakkattai. Anrengnge rennuttami kukurio." Engka naga makkukkue pakkasiwiatta e, sitinaja simata-mata, hanya untuk alenami Puang Allah Ta'ala, ikhlas karena Puang Allah Ta'ala. Aga naseng pangulutta Sayyidina Ali, bennengngi engka siddi pakkasiwiakku, Bapak Ibu. Bennengngi engka siddi pakkasiwiakku. Rigo angkana makkasiwiangnga ri Puang Allah Ta'ala dengan hati yang ikhlas dan saya yakin Allah menerimanya, maka pajana makkasiwiang. Tapi lettu makkukkue, de'gaga siddimu pakkasiwiakku urasa makkeda sukku pulana natarima Puang Allah Ta'ala. Makanya lettu makkukkue turi makkasiwiangnga. Jadi, dengan itu, kita-kita, Anda-anda yang merasa bahwa Anda sudah memiliki nilai kesalehan dalam kehidupan, pabbere jama'ni, pabbaca Quranni, dan lain-lain sebagainya, masselleng malebbikku engkae hadir. Narekko iranna-ranna yali, ternyata de'pa narilolongeng ero amalatta amala sukku-sukku, maka dengan begitu kita pun tetap harus banyak istighfar, banyak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Nabitta makkedai, "De' ulle sompai puakku, pekko toga seharusna lai sompa. E Aisyah, de' la ulle sukkuruki sininna pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, pekko togi alena harus lai sukkuruki. Saya tidak mampu mensyukuri nikmat Allah sebagaimana layaknya Allah harus disyukuri. Makanya kuanggap itu adalah dosa dan kemudian saya terus-menerus beristighfar, bertaubat sambil menitiskan air mata." Masselleng malebbikku engkae hadir. Jadi, tau madosae lagi yamasai suruga nasaba wae matanna, apalagi tau iya engkaena magala makkasiwiang, umasselleng malebbikku engkae hadir, pasti lebbi riamasaipi ri Puang Allah Ta'ala nasaba etti wae mata toba'na, umasselleng malebbikku engkae hadir. Begitu luar biasanya ini yang namanya air mata taubat. Jadi, naceritai Nabitta makkeda matu ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Api neraka yang berkobar-kobar itu menjilat-jilat sampai kemudian mengejar setiap umat. Karena matu esso ri monri engka manengngi Nabi lepatettong, nainappa nobbi maneng umma'na, termasuk Nabitta Muhammad. Maka pada saat itu ternyata api neraka juga mengejar, menjilat-jilat ke arah tempatnya umatnya Nabi Muhammad berkumpul. Jaji makkeda Nabitta, macawe ero apinna neraka, makkeda Nabitta napodangngi umma'na, "Pada elloko ri Puang Allah Ta'ala." Makkeda, "E api neraka, nasaba sumpajanna umma'na Nabi Muhammad soroko." De'pa nasoro. Nasaba puasana umma'na Nabi Muhammad soro ko, de'pa nasoro apinna neraka. Sampai akhirnya datang malaikat Jibril. Engke malaikat Jibril lo bawangngi surona Puang Allah Ta'ala simangko wae. Makkeda, "Muhammad, engka wae simangko e." Aga lao gorengngi Jibril? Nakkeda, "Jamporakeng itu apinna neraka." Ketika kemudian dia memercikkan air itu ke arah api neraka, ternyata api itu betul-betul mundur. Soro apinna neraka, masalah malebbiku engka hadir. Makkutani surona Allah Ta'ala, makkeda, "Ye Jibril, wae aga yero maleanga? Mana mujarraba ladde?" Makkeda pangulutta Jibril, "Muhammad, iyatu wae e, wae matanna ri sesena umma'mu. Tau iya engkae toba nasabari etti wae matanna, nasaba sessekale massui pole ri matanna, iyanatu denre mupake meppikengngi apinna neraka nasabari soro." Masalah malebbiku engka hadir. Begitu dahsyatnya ini yang namanya air mata taubat. Makanya aja tapetturennu. Tori tobaki, tori istighfarki, masalah malebbiku engka hadir. Nabitta, alena Nabi suro malempu, tau mapaccing, ijami tama suruga, paling cedde ri lalenna siesso siwennie, ekka 70 toba'na, masalah malebbiku engka hadir. Makanya kita perbanyaklah tobatta. Ko meloki mammagi-magi, nasaba tobatta, nitti wae matatta, mudah-mudahan air mata taubat itu menjadi air mata yang dicintai oleh Allah, nassabari mancaji pappassalama ri seseta pole ri apinna nerakae, naputtamaki Puang Allah Ta'ala ri laleng suruga pammasena, masalah malebbiku engka hadir. Yang kedua, nacaritasi surona Allah Ta'ala. Makkeda, okko ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, engka dua tau sulessureng selleng sisala. Jaji, makanya tengkalingai, iyaro engkae tau newa sisala, pa itu tellai mabbali bola tu, 40 lo yolo, 40 lo benreng, 40 lo menri, bali bola tamaneng. Aja lalo nengka tewa sisala. Apalagi itellai sulessureng, aja lalo. Iya. Jadi, okko esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, engka dua tau sisala, seji sellenna. Jadi, wettunna denre isidangi ko Puang Allah Ta'ala, makkeda iyaro siddie, "Puang, iyahe sulessureng sellekku e, puraka nagau bawang. Dia telah melakukan kezaliman kepada saya ketika saya hidup di dunia. Puraka nagau bawang, Puang, ri gau engkana tuoka ri lebo'na lino." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Jaji aga elomu?" Makkeda iya lapong tau, orang yang menuntut ini, "Puang, meloka narekko sininna iyaro denre amala decenna iya lapong tauwe, tapalette elokko amala decekku." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Purani je iparessa amala'na, de'gaga amala decenna, amala jami bawang." Akhirnya, masalah malebbiku engka hadir, makkeda si lapong tau, "Puang, narekko de'gaga decenna, majeppu amala jaku, pangkaukeng majaku, amala jaku, tappalette lokko jana, sarekkuammengngi tattambai jana." Nah. Jadi, makkeda Puang Allah Ta'ala, napodangngi denre lapong tauwe, orang yang menuntut ini, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Akkayo buku rupammu." Jadi ketika dia mengangkat mukanya dengan tegak, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Coba geri gili ko lo atau." Maka dia menoleh ke arah kanan. Wettunna gili lo atau, masalah malebbiku engka hadir, itimpakengngi babanna suruga. Ternyata ipitangngi koro siddi bola liwe' kanja'na, sebuah istana yang sangat megah. Makkedai lapong tau, "Puang, niga tau punnairo bolae, Puang? Istana yang megah itu siapa yang punya?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Itu adalah istana milik hamba-hambaku yang saleh, yang senang membaca Al-Quran, yang senang melaksanakan salat berjamaah. Mega ladde deceng napau, tapi de'gaga decenna alena." Sehingga makkeda, "Puang, weddingga bangsanaku iya la wappunnai ero?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wedding ladde." "Pekkoi carana, Puang, wappunnai?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Tangnga madeceng-deceng itu sulessureng sellemmu mewai sisala." Napakanjaki tangngana, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Narekko meloko bulai iyaro istanae, kau ingin memiliki istana di dalam surga itu, maka maafkanlah, addampengi itu denre sulessuremmu pura mewa sisala." Iyanatu passelena. Okko meloko bolai iyaro bolae, addampengi tu sulessuremmu mewae sisala. Aga naseng lapong tauwe, makkeda, "Puang, waddampengini, Puang." Dena, dena lao tuntui. Makkeda si Puang Allah Ta'ala, "Tidak cukup dengan kau memaafkan. Dena ganna ko waddampengi bawang. Aga pi lo pigau, Puang?" Alai limanna itu sulessureng sellemmu mewae sisalae. mugettengngi, musirenreng tama ri lalenna suruga pammaseku. Apa artinya, masalah malebbiku engka hadir? Wal ya'fu wal yasfahu. Makkeda adanna Puang Allah Ta'ala, addampengi anrengngi asagenangengngi ati. Nasaba mega ri seseta idi, naddampengi naseng alena, tetapi tori mangittu marilaleng mopi ro atinna. Tori engka mopi ro peddie mabbalu ko nengngerangi pangkaukeng-pangkaukeng ja pura yangke ripegaukengngi ri sesena sulessureng sellenna. Tapi apa perintah Allah? Wal ya'fu wal yasfahu. Addampengi anrengngi sagenangengngi ati. Aja taddampengi bawangngi, renrengngi tama, renrengngi limanna ta sibawa tama suruga. Ya, makkoro. Jadi, umma selleng malebbiku engka hadir, aga pi lanjutanna aya'e? "Ala tuhibbuna ayyaghfirallahu lakum." Ala mupoji ga tu mennang ri sesemu narekko naddampengi tokko Puang Allah Ta'ala. Jaji, akko engka tau melo lolongeng addampenna Puang Allah Ta'ala, makessing makanja, majeppu engka toi tu ri sesena mancaji tau iya engkae natimpakengngi ati madecenna, rego engkana nalomo-lomoi maddampengi sininna atassalanna pada-padanna rupa tau ri alena. Jaji, akko engka tau, Pak, Bu, magala'ni maddampeng makkue, de' napoji mattampu-tampu atie, apa yang terjadi? Orang ini pada hakikatnya adalah manusia-manusia surgawi yang Allah tempatkan di tengah-tengah kita. Nasaba engka sahaba'na Nabitta, iyana tama masigie, tappa makkeda Nabitta, "Oi, engka si tau lise surugae." Tamai masigie mabbere jama, makkeda si Nabitta, "Engka si tau lise surugae." Ternyata ada sahabat lain yang meneliti apa amalan ini orang, sehingga setiap kali masuk masjid, Nabi selalu mengatakan, "Engka tau lise surugae." Ternyata dia mengungkap rahasianya. Makkeda, "Iyaro iya, amalakku pada-pada mui amala mupegau e, biasa-biasa mi sumpajakku, biasa-biasa mi baca korakku, biasa-biasa mi puasaku. Tapi apa yang luar biasa? Aga napau, de natinro matakku, narekko de napura waddampengi maneng, usagenangengi ati, waddampengi manengi atassalanna tau tassalai ri aleku, massella malebbiku kaji." Ternyata orang yang memaafkan kesalahan saudara-saudaranya dengan lapang dada, ternyata dia adalah penghuni-penghuni surga di antara kita, massella malebbiku engka hadir. Jadi aja tapiara itu sisala-sisalae. Aja tapiara itu sipangarep nyawae. Nasaba magai, tentu pada meloki tama ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, salah satu tiketnya yang mudah adalah jadilah orang pemaaf, umassella malebbiku engka hadir. Jadi itu yang kedua. Jadi mudah-mudahan matu iye, okko purani iye engka sisala-sala sulessurenna, engka sisala-sala bali bolana, insya Allah berdamailah. Nasaba pasti melo manengi tama suruga, umassella malebbiku engka hadir. Yang terakhir, umassella malebbiku engka hadir, yang ketiga. Kisah yang ketiga. Iyaro ko serimonrina Puang Allah Ta'ala, ketika orang berada di persidangan Allah, maka semua apa yang telah diperbuatnya itu akan disaksikan oleh semua manusia. Jaji engka tau wettunna tuoki ri lebo'na lino, kita semua kagum dengan kebaikan-kebaikan dan amal-amal yang telah dia perbuat. Tapi ternyata iyaro denre dosana, atassalanna nasubbui, sampai kemudian di pengadilan Allah, ipangakui manengi sininna jana, ipitang manengi sininna atassalanna, dan dia mengakui di hadapan semua manusia. Maderrini herang, umassella malebbiku engka hadir, we, okko lawite kanja'na wettunna tuo, ternyata mega toje pele dosa atassalanna subbu, umassella malebbiku engka hadir. Ada orang yang ketika kita lihat kehidupan dunianya begitu sangat suram, banyak melakukan kesalahan, banyak melakukan dosa. Tetapi kemudian, okko ri sesena Puang Allah Ta'ala, ternyata dia diperlihatkan kemuliaannya kepada semua manusia. Makanya maderri tabbalik keadaannya. Termasuk nia ucurita, massella malebbiku engka hadir. Engka tau mega dosana. Tapi wettunna alena melo laisidang ku Puang Allah Ta'ala, laiyale ku Puang Allah Ta'ala, naipassala. Bahkan laibocoki. Sehingga de'gaga koro wedding missengngi, de'gaga wedding mitai antara dia dengan Allah apa yang dipersoalkan. Jadi koro lalenna boco'e, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ite gere jolo iye. Iko ga pegau'i dosae?" Nakkeda, "Iya, Puang." Jaji alenami missengngi sibawa Puang Allah Ta'ala, de'gaga tau laing mitai, de'gaga missengngi. Laipobbakessi, "Iko ga pegau'i dosae?" "Iya, Puang." "Iko ga pegau'i?" "Iya, Puang." Orang lain tidak ada yang tahu, tapi engka tau le tarre sirina ko Puang Allah Ta'ala. Alena, dia ne tarre sirina laibocoki. Aga naseng Puang Allah Ta'ala? Makkedai, "E atakku, missemmo magi nengka lo bocokiko?" Makkeda, "De la wissengngi, Puang." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Iyaro iko wettummu tuo ri lebo'na lino. Iko na tau macca laddekko subbuangngi sirina padammu rupa tau. Iko na tau maladde mujagai timummu pole ceritai jana padammu rupa tau. Jadi hati-hatiki, Bu. Okko meloki tama ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, taperrengngi ero timutta, aja tabicara jai padatta rupa tau. Iya. Nasaba magai, engka tu lima tau. Eppa cilaka siddi selama. Kegae, yang pertama, alena nompori bicara. Jadi ko sipulung-pulung itu, tappa alena pompo, missemmo, engka si gosip baru. Nah. Nacaritai jana padanna rupa tau, tappa mette ro ciddi mappattongang, natamba-tambai. Ah, cilaka. Mette yang ketiga mappattongangi. Memang, makku memang tu. Tiba-tiba datang yang keempat. Tori, pakku aga rupa le? Oh, nappa tu ija la wisseng. Ah, nakenna manengi. Kegami de nakennai yang kelima. Kegae? Maggala-gala bicarai supaya lette'i bicaranna pole ko bicara jae lokko ri bicara madecengnge. Yarega naposisa makkedae, okko to rijami mucerita makkotu, lebbi usalaiko. Lebih baik dia tinggalkan. Iya mero tau salama. Iya nang eppae nakenna maneng masalah malebbi pede. Makanya perhatiannya adalah iya tu idi pada engka maneng jata. Tungke-tungke tassiddi tau engka maneng jana. Sebagaimana kita pasti merasa tidak senang ketika keburukan kita dicerita, maka begitu juga saudara-saudara kita pasti juga merasa tidak senang ketika keburukannya dicerita. Narekko engka tau, Pak, Bu, napuji to ri lele-lele tarreangngi jana padanna rupa tau, yakin dan percaya orang itu pasti tarreang to jana ko Puang Allah Ta'ala. Tapi upanna-upanna engka tau macca subbuangngi jana padanna rupa tau, maka orang itu juga pasti akan disembunyikan keburukannya. Isubbuang toi jana ko Puang Allah Ta'ala. Padani denre iye ceritai. Sehingga aga naseng Puang Allah Ta'ala napodangngi iye atanna. Makkeda, "Iye atakku, makkokkoe pura manenno lo pengakui dosamu. Nakia de ujampangi siaga egana dosamu. Na karena engka ko wettummu to ri lebo'na lino, macca ko subbuangngi jana padammu rupa tau, makkokkoe engka ro babanna suruga tabbukkahe. Waddampengi dosamu, tamano ri lalenna suruga pammaseku." Makanya ternyata yang ketiga, orang yang kemudian mendapatkan kemudahan untuk masuk dalam surganya Allah adalah orang yang menahan lisannya untuk kemudian tidak suka menceritakan keburukan, kejelekan saudara-saudaranya. Masalah malebbiku ke hadir. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapakanjaki atitta, tatobakengi dosata, mitti gamai matatta nasaba sesekali, maka itu adalah tiket menuju surga. Yang kedua, narekko engka tau tewa sisala, engka tau pejajariki, tatangngi pake-pakena to manyamekkininnawae. Aga pake-pakena to manyamekkininnawae? Narekko ipakkegauki gau natania gau'na, de'na macai, nasaba tania metto gau'na. Narekko ipakkegauki gau nasaba gau'na memang, de'to namacai, nasaba gau'na memang. Makanya pake-pakena to manyamekkininnawae, iyanaritu mauni paria mutaneng, makkalu ri cempae golla mua buana. Pariae mapai, cempae macukka, gollae macenning. Bettuanna ada, namo mappego atassalakku ri seseku, uwalai atassalammu, uwalai pappejajamu, nasaba deceng maega. Yang ketiga, aja lalo tapoji tarriangnge jana padatta rupa tau, nasaba idi engka matotu jata. Narekko tapoji tarriangngi jana padatta rupa tau, natarriang toi tu jata Puang Allah Ta'ala. Tapi ketika kita mampu menyembunyikan keburukan saudara-saudara kita, maka itu adalah merupakan tiket yang Allah berikan kepada kita untuk mudah memasuki pintu surganya. Masalah malebbiku hadir. Iyanaro udapi palettukekki mancaji ada siparingerrangeng ri lalenna wettu mabbarakkae. Mammuare pada engka itu mabbarakka ri seseta, anrengnge topa ri sesena to mabbicarae. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.